West Karbi Anglong Labour Union atum pen akemang pon ason do-an pachun nangji pu pen Hamren rongsopi along an West Karbi Anglong Labour Union amaiphu Manav Kramsa japon linsi Hamren rongsopi along an DC aphan pinpur alo kapajirdam. Kedamtang penang an aningkan pen Karbi Anglong Labour Union atum akemang aphuthak pini arni anta sorkar atum ardi kipi ponpe mate kapachunpi perek ajok kedamtang Phaikuni niphai 16 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan panongsi West Karbi Anglong DC aphan pinpur alo pajirdam. Laso ahut KLU amaiphu Manav Kramsa Karbi Anglong Live aphan nangkapachinidun ateng ke non nangkeleji Matijong achiklo niphai 5 arni nelitum KLU asaihem kangpu ponji aphan DC aphan kachopha pon alo pajirdamlo. Lapen nelitum akemang aphuthak pinpur alo along kejok pon ateng ke Article 244A pachun pon serak nangji. KLU atum aphan akenangsot sai kachongdat akor heihui nangpi pon nangji. Lapen labour asaikam nangpivek nangji. Anparta Nijang Karbi Anglong arlo kedo longri sirkep along kedo a-labour atum aphan seke nangpi pon nangji pusi jongdunlo pusi pachini pon. DC aphan kachetongdam longledet ajok ADC arideng alongsi pinpur alo pajir tekanglo puta KLU amaiphu Kramsa sangho pachini pon. District Labour Union pen labangso ilitum DC aphansi chepachini pu laso kevanglo ma sitame ilitum a-DC avedet masi alangli adun la in charge alangliphansi nelitum chetong lo. Masi nelitum labangso Labour Union pen pini abangke nelitum labangso memorandum pilo lapen nelitum non kevangji Matijong tarik 5 laso achiklo West Karbi Anglong District Labour Union office sitame nelitum kangpu ponji aphansi chesik ponlo. Pinpur along itum kopi pisi kejong ponlo iklo than pachini. Nelitum labangso pinpur along kejong pon ke athaksi ke nelitum hemprek nangpinei pu laso isi kehang pon padolo Article 244A lapen ke nelitum dak Labour Department nelitum aphan nangpi pon nangji pu la dolo lapen nelitum isi kedukdet arat atum aphan labangso isi kerap kipi pon nangji pu laso hatiyar ne prekjam misri hatiyar lahai nelitum aphan nangpi pon nangji pu dolo lapen ke nelitum la misri atum kam keklem atum aphan kerap kipi nangji pen ke pede dress isi kengok pen kechenglo lahai prekjam ason sitame nelitum aphan pi pon nangji pusi nelitum cheng ponlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.